Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Respeto ken Panagtalek, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Awan kadi ti trabahom ita, Sammy? Awan pay, Nanang. Apay kadi? Nasayaat met ngarud no kasta. Adda pangibaonak kenka. Sadino? Mangalaka ti supot, ta isupotmo dagitoy a nateng. Inayonmo met laengen dagiti prutas iti lamisaan. Apay a maisupot, Nanang? Isupotmo a, ta itulodmo iti ayan ni apongmo. Adu unay dayta. Sigurado a dina kabaelan nga ibusen dagita. Agawaam ketdin. Kapilitan a nga ibusenna no kayatna pay ti agbiag iti napaut. Ania? Ibagam nga agsida iti nateng ken mangan iti prutas. Ibagam a masapul a mangan kadagiti nasusustansia a makan no kayatna pay nga umatiddog ti biagna. Nateng ken prutas para kadakayo, Apong. Ket no saan pay a naibus diay intedmo idi Lunes? Isu met ngarud ti bilin ni Nanang. Idisum pay ngarud dita. Masapul kano a mangankayo iti nasusustansia a taraon tapno umatiddog pay ti biagyo. Ket isu met ti ar-aramidek, apok. Kayatko pay ti agbiag tapno makitak dagiti appok iti tumeng. Wen gayam, kumustakayon ken ni Joan? Ni Apong met. Na, apay kadi? Nabayagen a nag-break kami ken ni Joan. Ni Nanangto met ngamin, pinagsasawanna. Naupay la ket ngarud. No kasta, saankayon a nagsinnublian? Saanen, Apong. Ta kalpasan nga imbreaknak, nagsapul metten iti sabali. Diak met mababalaw, ta no dadduma, da Nanang ken Tatang ti ayan ti parikut. No kasta, single ka nga agingga ita. Kinapudnona, adda nobiak, Apong. Sekreto laeng. Ammoyo met ti ugali ti pamiliak. Ay, am-ammom met ngarud kaniak a no asino dayta. Awankayo met gayamen ken ni Joan. Kontrolenyo ti ngiwatyo, Apong. Amangan no adda sabali a makangngeg. Idanonda pay kada Nanang ken Tatang. Hello, Aya. Matuloy kadi ti planota inton malem, Sammy? Ay, sa pay ag-overtime kami kano ita. No kasta ngarud, ikantanta pay laeng. Inton bigat ti agsapa ngay? Awan trabahom inton bigat? Day off ko inton bigat. Inton bigat laengen ti agsapa. Sigurado ka nga okay laeng kenka? Wen, maawatak met no busy ka. Saan a bale, ta adu pay met ti aldaw. Agyamanak unay ta maawatannak, Aya. Agpakadaak ngaruden, ta ne, mangrugi manen ti trabahomi. Agan-annadka a kanayon dita. Bye. Apay a kasta ti kawesmo, Sammy? Sa pay mayat ta sapatosmo. Ha? Kua, Tatang. Sadino ti papanam aya? Dita laeng, Tatang. Sadino a dita? Wenno, adda manen ka-date-mo? Saan a mabalin a maammuan ni Tatang ti maipapan ken Aya. Amangan no aramidenda kenkuana ti kas iti inaramidda ken Joan. Aw, apay a dika sumungbat, a? Adda kadi ka-date-mo? Awan, Tatang. Iti ayan ni Eldon a gayyemko ti papanak. Kasangayna ita. Ay, dinak man ul-ulbodan. Kasangay ni Eldon met nga ibagbagam dita. Ammok a Mayo ti kasangay ti gayyemmo. Diak ammo no ni Eldon ti ag-birthday. Basta imbagana ngamin ket adda kano ag-birthday. A, sige, Tatang, agrubbuatakon. Sigurado nga ur-urayennakon ni Eldon idiay paradaan. Pasensiakan, Aya. Simple laeng a restaurant daytoy nangyegak kenka. Sika ketdi met, Sammy. Okay laeng kaniak. Nairuamak iti kastoy. Ta kas kenka, saanak met a nayanak a baknang. Agyamanak ta maawatan ti situasionko. Ay, wen gayam. Kaano nga yam-ammonak kadagiti dadakkelmo? Mano a bulanen ti relasionta, ngem diak pay ida naam-ammo. Saanakon nga agilimed kenka. Sabali ngamin ti ugali da tatang ken nanangko. Kasano a sabali? No dadduma, napilida. Ti kayatda, isuda ti agdesision para kaniak. Ania? Dayta ti pudno. Mabutengak. Ta amangan no yam-ammoka kadakuada ket adu manen ti saoda. Diak kayat a madismayaka kaniak gapu iti pamiliak, Aya. Asino ti kaduam, Sammy, apok? Ni Aya, Apong. Ti nobiak. Naimbag nga aldawyo, Apong. Ay na! Napintas met gayam ti nobia ti apokok. Siempre met, a. Kas kadakayo, nalaingak met nga agpili, Apong. Ala, agtugawkayo pay, ta mangiruarak iti kape. Siakon, Apong. Ay, siakon tapno ammok. Agtugawkayo ketdi, ta makiam-ammokayo iti agbalinto nga apokoyo. Tapno maam-ammoyo ni Aya. Saan kadi a kayatyo a maam-ammo ti nobiak? Taga-Kabangibang a barangay ni Aya, Apong. Basang! Sika gayam ti nobia ti apokok. Wen, Apong. Ket, ania ngay ti trabaho dagiti dadakkelmo? Mannalonda laeng, Apong. Ay, kasta gayam. Pobre ti pamilia a dimmakkelak. Ibagakon ti pudno tapno ammoyo. Saan met ketdi nga issue no pobre ti pamilia a naggapuam. Uray no pobre, no nagaget ken ammona ti agdiskarte, sigurado a saan nga agbisin ti pamilia. Agyamanak iti kasta nga imbagayo, Apong. Dikay madanagan. Nagagetak met ketdi. Ay, ket, kasta ti mayat. Oh, agkapetayo pay. Adda kamote idiay kaldero. Mangalaka, apok, ta isu ti ikapetayo. Wen, Apong, nakitak daydiay. Mangalaak inton madamdama. Nasingpet met gayam ni apongmo. Wen met a. No kasano ti kinasingpet ni apongko, kasta met ti kinaistrikto dagiti dadakkelko. Apay, agraman love life mo, pakibianganda? Wen ngarud, kasdiayda met. Diak ammo no ania a klase ti babai ti kayatda a maasawak. Tunggal adda nobiak, kontraenda. Dayta ti rigatna, no istrikto dagiti dadakkelmo. Diak met ngarud ammo no apay a kasdiay ti kinaistriktoda. Uray nasingpet a babai, dida latta kayat. Kayatda siguro nga agbaakak. Sika ketdi met. Adda siguro met istandardda, a? Ngem saan a mabalin nga isuda ti agdesision. Ken maysa, saan met nga isuda ti makidenna. Sabagay, adda met ketdi puntom. Talaga siguro nga adda dagiti parents a kasta ti galadna. Ni Sammy ngay, Poldo? Saan pay met a nagawid. Ne, ket no rabiin? Diak ammo a. Awan pay met ditoy balay. Day off na ita, saan kadi? Isu met ti kunana. No kasta ngarud, sadino manen ti nagturongan dayta a tao? Addaakon, Nanang, Tatang. Ni manongmo ngay, Mia, anakko? Ne, apay a sapulenyo ni Manong kaniak? Dina imbaga kenka aya no sadino ti papananna? Diak ammo, awan met dinak dakamatna. Saan a nagpakada kadakayo aya? Saan ngarud. Sadino ngata manen aya ti napnapanan daydiay a tao? Amangan ketdi met no nakiinum, ket maigatangna iti arak amin a sueldona. Ay, dayta ngarud ket, lakay. Madanaganak, amangan no awanen ti mabati a pang-abastotayo. Sadino ti naggapuam, sika, Sammy? Ne, nakariingkayo pay met gayam, Nanang. Kunak no nakaturogkayo. Ti saludsodko ti sungbatam. Sadino ti naggapuam, kunak? Iti ayan ti gayyemko. Amangan no inlibrem manen dagiti gagayyemmo. Saan met a, nanang. Siguraduem laeng. Dagiti masapsapultayo koma ditoy balay ti maysa nga i-priority. Adda met intedko a kuarta kadakayo idi napalabas a lawas. Mano met laengen nga diay intedmo? Agtipidtayo koma, nanang. Narigat ti agsapul iti kuarta. Ay, no kayatmo, di sikan ti mapan makitienda tapno ammom ti presio dagiti magatgatang ita a panawen. Ania? Daydiay gayam ti nobiam, Pare Sammy. Ha? Nakitak ti balasang a kaduam idi kalman. Mano a tawenyon? Awan pay makatawen, pare. Aywanam ti nobiam, pare. Dimo ipalubos a mapasamak met kenkuana ti kas iti napasamak ken ni Joan idi. Isu ngarud a diak pay inyam-ammo kadagiti dadakkelko, ta amangan no insultuenda met. Ay, narigat ti maaddaan iti pamilia nga istrikto la unay. Nakunamon. Isuda met laeng ti mangar-aramid iti rason tapno mayadayo ti rikna ti tao kadakuada. Bareng makaamirisdanto met laeng, a? Sapay la koma, a, pare. Adda man madmadlawko ken ni Sammy, lakay. Ania ti madmadlawmo, Lucia, baket? Nakaporporma la unay. Ken tunggal day off na metten a saan a matatao ditoy balay. Sadino ngata aya ti pappapananna? Ay, wen ania. Ay, amangan no adda metten purpurmaanna dita. Kasta met laeng ti atapko, lakay. Ket dayta ti kayatko a duktalenta. Kasano ngay no pudno nga adda gayamen purpurmaanna? Ay, ket kilatisenta a nasayaat, a. Saan a mabalin a pobre ti maasawa diay anakta. Iti kasdiay a kinaguapona. Ken maysa, no pobre ti maasawana, awan a, addanton kainnagawtayo iti sueldona. Ket no mapasamak dayta, amangan no saanen a mangted ni Sammy iti kuarta kadata. Naibagamon, lakay. Masapul ngarud nga agimbistigata. Iti kasta, maammoanta no ania ti pudno, baket. Mia, asino ti nobia ni manongmo? Nobia? Wen, asino ti babai a purpurmaanna ita? Ay, diak ammo, nanang. Awan ti ammok dita. Tulongannakami man ngarud ken ni tatangmo. Ania ti aramidek, nanang? Ammoentayo no asino ti nobia ni manongmo. Ha, mariknak ket. Adda ilimlimed daydiay a tao. Naimbag nga aldawyo, nanang. Ay, kasta met kenka, Lucia, anakko. Ay, agtugawka, a. Ay, agyamanak, nanang. Ania ti umaymo ibaga? Kastoy ngamin, nanang. Madlawmi a dakkel ti nagbaliwan ni Sammy nga apokoyo. Ket? Amangan kunak no ammoyo no asino ti nobiana ita wenno pagdatdatonanna. Ha? Nobia ni Sammy, kunam? Wen, nanang, kayatmi a maammuan no asino ti nobiana ita. Adda nobiana aya? Isu ngarud ti agparparikna kadakami, nanang. No adda nobiana, awan ti makitak a parikut dita. Nangruna ket adda metten iti husto nga edad ti apoko. Ammokon, nanang. Ania ti ammom, Mia? Ammokon ti sungbat ti saludsodyo. Ti maipapan iti nobia ni manongmo? Wen, nanang. Ammokon no asino ti nobiana. Kunakon ket. Asino ngay? Ni Aya a taga-Kabangibang a barangay. Ha? Asino nga Aya dayta? Nobia kano diay putotmo, Puldo. Ania? Nakitak ida a mangmangan iti maysa a restaurant. Sweet da iti tunggal maysa. Isu nga ammok lattan nga adda relasionda. Nasayaat ta nagawidkan, Sammy. Apay kadi, nanang? Itay pay nga ur-urayendaka. Adda kadi parikut, tatang, nanang? Sika ti ayan ti parikut. Ni, dikay maawatan. Asino jay babai a kaduam a nang-restaurant, ha? Pudno kadi ti atapmi? Nobiam daydiay? Agasem, ta inlimedmo kadakami ti maipapan iti daydiay nga aya. Ibaga ngata ni Sammy iti pamiliana ti pudno a relasionda ken ni Aya. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Respeto ken Panagtalek. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Charlotte Letes Celo, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonah Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inlimed ni Sammy kadagiti dadakkelna ti maipapan iti relasionda ken ni Aya. Agingga a nakadlaw dagiti dadakkelna. Rason tapno agimbestiga dagitoy. Iti maysa nga aldaw, nakita ida ni Mia a mangmangan iti restaurant. Dagus ngarud nga indanon ni Mia ti nakitana kadagiti dadakkelda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Respeto ken Panagtalek. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasayaat ta nagawidkan, Sammy. Apay kadi, Nanang? Itay pay nga ur-urayendaka. Adda kadi parikut, Nanang, Tatang? Sika ti ayan ti parikut. Dikay maawatan. Asino jay babai a kaduam a nang-restaurant, a? Pudno kadi ti atapmi? Nobiam kadi daydiay? Agasem, ta inlimedmo kadakami ti maipapan iti daydiay nga aya? Kua. Ibagam ti pudno kadakami ken ni tatangmo. Ay, dika agul-ulbod, ta talaga a dakeska kadakami iti amam. No ibagak ti pudno, sigurado nga agungetkayo. Asino ngarud ti maragsakan iti kasta nga ar-aramidem? Naglaingka nga agilimed. Talaga nga awan manaknakem daydiay a putotmo, Poldo. Naimbag pay ni Mia, ta ammona ti agpili. Ania ngaruden ti aramidenta ita? Kasaritata daydiay nga aya. Saan a mabalin a basta no asino la ditan ti maasawa ni Sammy nga anakta. Ngem dita met ngarud ammo no ayan ti balayda. Ay, ket ammoenta a. Saan a mabalin ti kasta kaniak. Sika ngaruden ti makaammo, baket. Nay, apay a siak laeng ngay? Pagtinnulonganta a. Ala, wen, tumulongak no adda maitulongko. Kasta a. Nasken a makasaritatayo iti nalapat daydiay nga aya. Diak kayat nga isu ti mangdadael iti biag ti anakta. Ania ngayen ti planoyo ken ni Nanang, Tatang? Ti kuna ni nanangmo, kasaritami kano ti nobia ni manongmo. Ibagayo nga daywanna ni Manong? Isu ti planomi. Ay na, Tatang, mannalon dagiti dadakkel daydiay nga aya. Ania? Apay, diyo ammo? Ay, saan. Dikay madanagan. Addaak a katulonganyo. Uray siak, diak met kayat daydiay nga aya. Diay koma met baknang a ti pilien ni Manong. Wen ngarud, iti kasdiay a kinaguapona, adu ti aggusto kenkuana. Ken nakaturpos pay iti panagadalna. Adda natalged a trabahona. Wen ngarud, Tatang. Mayat koma a ti maasawa ni manongmo ket ti adda mabalinna iti biag a. Tapno no agpamilia, ket saanto nga agsubli iti rigat. Kas ken ni Miko a nobiok, Tatang. Wen a, kas ken ni Miko a nobiom, anakko. Dikay madanagan, Tatang. Tulongankayo no maipapan iti dayta a banag. Kasaritakto met daydiay nga aya no maranaak. Apay a kasta ti langam nga immay, Sammy? Kasano met ngamin, Apong? Apay, ania manen ti inaramid dagiti dadakkelmo? Naammoandan ti maipapan iti relasionmi ken ni Aya, Apong. Ket? Kas iti sigud, dida manen kayat ni Aya. Diak man ammo kadagiti dadakkelko. Unayen ti kasta nga ugalida. Agpili-pilida, ket saankayo met a baknang. Agpapadatayo laeng met a mamirmiraut. Masair ti riknak, Apong. Kanayon laengen a kasta. Tunggal maammoanda nga adda nobiak, agbalinda a kontrabida. Ay, kasaritakto man ni nanangmo. Wen man, Apong. Tulongandak, ta talaga a masair ti riknak iti kasdiay nga ar-aramidenda kaniak. Kanayon a kasdiay. Mabutengda siguro. A no mangasawaka, ket awanen ti mangted iti kuarta kadakuada. Isu a kasdiayda. Adda kadi ni Sammy ditoy, Nanang? Itay pay a pimmanaw. Naglokon daydiay a tao. Apay, ania ngamin ti ar-aramidenyo idiay anakyo? Awan dengdenggenna a sao. No asino ti ayatenna, no asino ti pakirelasionanna, diyo koma ngaminen pakibiangan a. Ay, dayta ti saan a mabalin, Nanang. Dimi ipalubos a makirelasion iti uray asino la ditan. Pinagadalmi diay apokoyo, Nanang. Panagkunayo kadi, ket nasayaat ti epekto ti kasta nga ar-aramidenyo iti anakyo. Ti kayatmi koma, kastay nobio ni Mia ti pakirelasionanna. Ni Miko, tapno saan nga agrigat ti agbalinto a pamiliana. Saan a mabalin a dakayo ti agpili no asino ti rumbeng nga ayaten ti anakyo. Ti laeng pagsayaatanna ti pampanunotenmi, Nanang. A, pagsayaatan ni Sammy nga anakyo? Wenno pagsayaatanyo nga agassawa? Dimo imbagbaga nga umayka gayam ditoy boarding house-ko. Diak pay kayat ti agawid idiay balay, pare. Sa nalagipko ti immay ditoy. Ha? Iti ania a gapu? Naammoan da Nanang ken Tatang ti maipapan iti relasionmi ken ni Aya. Ania? Kasano a naammoanda ti maipapan iti dayta a banag? Diak ammo, pare. Ita pay laeng ket madanaganakon. Ay, uray asino met a. Madanagan no kasta laeng dagiti dadakkelda. Agtalawak san. Saanakon nga agawid idiay balay. Ania? Pare, saan kadi a maala dayta iti nasayaat a saritaan? No ibagam ngata ti marikriknam, bareng maawatan dagiti dadakkelmo. Imposible a mapasamak pay ti kasta, pare. Ammok ti ugali da Tatang ken Nanang. Ay, oh, ket kasano ngaruden ngay? Diak ngarud ammo ti aramidek. Mariribukanakon. Ti kayatko ita, umadayoak kadakuada. Pudno ti naibaga ni Mia, lakay. Nga ania, baket? A mannalon dagiti dadakkel daydiay nga Aya. Ay, awanen a. No isu ti maasawa ni Sammy, addanton kainnagawtayo iti kuartana, ken amangan no agrigatton ti pamiliada. Dayta ngarud ket. Nakasaritam kadi daydiay nga Aya? Saan pay. Diak met ngamin maranranaan. Kasano ngarud nga ibagam kenkuana nga adaywanna ti anakta? Di timingak. Awan met ngamin idiay balayda idi napanak. Busy siguro iti trabahona. Wen, laundry shop kano ti pagtrabtrabahuanna. Ania, no kasta, saan a nakaturpos iti panagadalna daydiay nga Aya? Saan, lakay. High school kano laeng ti nalpasna. Ay, anian? Dayta ngarud ket. College graduate ti anakta. Isu a college graduate koma met nga adda natalged a trabahona ti maasawana tapno mayat met a. Naimbag ta naranaanka. Ha? Dinak am-ammo? Siak ti ina ni Sammy a nobiom. Adda kadi masapulyo kaniak, Nana? Adaywam ti anakko. Ania? Tapno ibagak kenka, Saankayo nga agbagay ken ni Sammy. Ngem ay-ayatenmi ti tunggal maysa, Nana. Saanmi a pinagadal ni Sammy tapno kas kenka laeng ti maasawana. Dikay madanagan, Nana. Nagagetak met. Ammok ti agdiskarte. Saankaminto nga agbisina. Ay, saan! Dimo ipili ti kayatmo. Ngamin, uray ania pay ti ar-aramidem, saanka a pasok iti standardmi. Ania? Sapay la koma, ta daytoyen ti umuna ken maudi a panagsaritata. Diak kayaten a makita pay ta panagruprupam. Ania ti kunam, Aya? Nagadu ti nagsasakit a balikas ti inam kaniak. Talaga nga aglablabes ni Nanang. Uray mannalon laeng dagiti dadakkelko. Uray saanak a nakaturpos iti panagadalko. Nagagetak met nga agtrabaho. Awan basolmo. Talaga la ngamin a dakes ti ugali ti inak. Maawatak itan no apay a dinak inyam-ammo kadakuada idi. Sapay la koma a, ta dika madisdismaya, Aya. Diak ammo, Sammy. Ngem nasakit ti nakemko gapu iti kasdiay a panagsasao ti inam kaniak. Maawatanka. Dika padanagan. Kasaritak ni Nanang apaman a makaawidak. Apay met a kasdiay ti inaramidyo, Nanang? Na, apay a kasta ti panagsasaom kaniak, Sammy? Irespetoyo koma met ti babai nga ay-ayatek a. Na, ta daydiay ti kayatmo a maasawa. Ket ania ita no ni Aya ti maasawak? Saan a kas kenkuana ti maikari para kenka. Asinokayo a mangibaga iti kasta kaniak, Nanang? Dioskayo aya? Na, nagbastoskan nga inanak. Maysakayo met, Tatang. Ania? Dinakam pagsawan iti kasta. Ta no saan a gapu kadakami, awanka ita iti ayanmo. Ania? No saankami a nagsakripisio, agbiagka ngata? Awanka ditoy lubong no saan a gapu kadakami. Dayta ti tandaanam, Sammy. Kagurakayo no i-breaknak ti nobiak ita. Sipud pay idi ket kastakayon. Tunggal adda agbalin a nobiak, aramidenyo ti amin tapno mapagsinadakami. Maumaakon, Nanang, Tatang. Apay ngamin, Manong? Apay a ni Aya pay laeng? Agulimekka no awan nasayaat nga ibagam. Nagadu a babai dita. Maibagam ti kasta a, gapu ta awan karelasionmo a dinadael da Nanang ken Tatang. Wen a, ta nalaingak nga agpili. No ania ngamin ti kayat da Nanang ken Tatang, isu ti aramidem. Dikan agpatangken. Amin nga ayatek ket saanda a kayat. Ania ngarud ti aramidek? No agpilika ngamin, ket diay baknang a. Guapoka ken professionalka. Birokem koma met diay ka-levelmo. Uray baknang no saanko nga ay-ayaten. Useless a. Desperadaka met ania? Siak kadi ti kasarsaritam? Asino pay koma ti sabali? Data laeng met ti tao ditoy. Tapno ibagak kenka, saanak a desperada. Desperadaka! Ngamin, ipilitmo ti bagim iti kabsatko. Ipilitmo ti bagim iti pamiliami. Saan a pudno dayta. Agraramanka ketdi a. Uray ania pay ti ar-aramidem, saan a sika ti standard da Nanang ken Tatang. Ay-ayatenmi ti tunggal maysa ken ni Sammy. Ay, awan bibiangko dita. Ti kayatko ket adaywam ti kabsatko. Ania? Ulitek manen, a. Adaywam ti kabsatko. Dika agbalin a desperada ken agraraman. Naranaak ni Aya itay, Nanang. Ket? Pinagsasawak ketdin a. Ania ngay ti imbagana kenka? Nagtured ngarud a sumungbat daydiay a babai. Na, kinabilmo koman a tapno makitana ti birbirokenna. Agintutured, ngem kasla makasangit met itay. Aya? Wen, Nanang, desperada ngamin daydiay a babai ket. Imbagam kadi nga adaywanna ni Sammy? Wen, Nanang, ta makita no ipilitna pay laeng ti bagina. Nagtured unay ni Mia, lakay. Kasano a natured? Apay met nga imbagam ti kasta? Wen a, ta pinagsasawanna kano daydiay a babai idi naranaanna. Nia, kaano? Itay laeng, lakay. Ganamenna a. Ipilitna ngamin ti bagina iti pamiliatayo. Ay, amangan no inton madamdama ket agipulongto manen ken ni Sammy. Ha! Padasenna laeng a. Ta siak manen ti makalabanna no kasta ti aramidenna. Ket, kumusta metten ti relasionyo ken ni Aya? Agparikutak ngarud, Pare Eldon. Madanaganak. Ay. Agingga kadi ita, ket madi ti trato ti pamiliam kenkuana? Wen, pare. Maasianak unay ti nobiak. Ay. Maymayat sa met no umadayokayo pay laeng. Papananmi koma, ket ditoy met ti pagtrabtrabahuak. Agakarka iti pagnaedam. No kayatmo, di abangam ti bakante a siled dita second floor. Kasaritamto metten ti nobiam. No kayatna, o, di agnaedkayon dita, tapno mabantayam met laeng. Wen ania, lumasinak tapno saandakon a pakibiangan da nanang ken tatang. Agraman kabsatko, maysa met daydiay. Wen, iyadayom laengen ni Aya iti pamiliam. Narigat met no mapasamak kenkuana ti kas iti napasamak ken ni Joan nga ex-mo. Kasta unay ti panangibabain ti pamiliam kenkuana idi. Ania ti kunam a napateg nga ibagam, Aya? Adda koma met napateg nga ibagak. Sige, sika ti umuna, Sammy. Ania ti napateg nga ibagam? Sikan ti umuna. Diak ammo no husto ti kastoy a pangngeddengko, Sammy. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Ania ti pangngeddeng ti balasang? Adda pay ngata namnama ti relasionda ken ni Sammy? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Respeto ken Panagtalek. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Charlotte Lete Celo, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naammoan ti pamilia ni Sammy ti relasionda ken ni Aya. Ket kayatda a lapdan ti relasion dagiti dua. Iti panaglabas ti aldaw, adu a pananginsulto ti nangngeg ni Aya manipud iti pamilia ni Sammy. Rason tapno masaktan ti rikna ti balasang. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Respeto ken Panagtalek. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ania ti kunam a napateg nga ibagam, Aya? Adda koma met napateg nga ibagak. Sige. Sikan ti umuna, Sammy. Ania ti napateg nga ibagam? Sikan ti umuna. Diak ammo no husto ti kastoy a pangngeddengko, Sammy. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Panagkunak, nasaysayaat no agwinnaswasta laengen. Pangaasim, dimo aramiden ti kasta kaniak. Ay-ayatenka unay. Ammok dayta. Ngem diak maanusan ti trato ti pamiliam kaniak. Diak kayat ti ugalida. Adu ti pananginsultoda kaniak. Ammom dayta. Isu ngarud a planok ti agabang. Mangkitaak iti pagyananta a boarding house tapno mabantayanka, ken tapno saandakon a pakibiangan dagiti dadakkelko. Pasensiakan, Sammy. Pangaasim, dimo aramiden ti kastoy kaniak. Diak la ket ti kabaelan. Ay-ayatenka, Sammy. Awan basolmo kaniak. Ngem kayatko ti natalna a biag. Diak kayat a kanayon a guluennak ti pamiliam. Aya. No data ti naituding para iti tunggal maysa, patiek nga agsabatto manen ti dalanta. Pasensiakan, Sammy. Agan-annadka koma a kanayon. Agsiatta, Pare Eldon. Siguradoka? Wen. Nabayag a saanak a nakaraman iti arak. Ammok a nadagsen ti parikutmo ita. Ngem saan nga arak ti solusion, pare. Sika ketdi. Agtugawka ketdi ta agsiatta. Ay, kas nakunak itayen, saan nga arak ti solusion ti parikutmo. Kayatko met ti ag-enjoy, pare. Oh, ania ti kayatmo nga inumen? Saanak nga agsiat, pare. Sika laengen. Dayta ti saan a mabalin. Igatanganka iti arakmo. O sige. Ngem maysa a bote laeng ti gatangem, pare. Saan a mabalin nga agbartek ta a dua. Ta asino ngay ti mangyawid kadata no bilang laeng? Agawidtan, pare. Nabartekkan. Siak? Nabartek? Saan pay, pare. Ay na, nakaadukan, pare. Umaytanto manen inton maminsan. Agawidta ngaruden, pare? Ay, ket wen a. Agawidta iti boarding house ko. Idiayka pay laeng a maturog. Saan. Agawidak idiay balay ta agsingirak. Unaykan, pare. Dimo ammo ti lawlawatem. Singirek dagiti awanan bain, pare. Agawidta ketdin, pare. Agawidta idiay boarding house ko. Agawiddak idiay balay, kunakto met. Agawidkanto laengen idiay balayyo inton bigat. Amangan no agguloka pay ketdi idiay. Ammok ti ar-aramidek, pare. Sika ketdi met. Ania ngay? Naragsakkayon? Nabartekka, Sammy. Dimo ammo ti ibagbagam. Awanen, imbreaknakon ni Aya. Ania? Ket dakayo ti makagapu no apay a napasamak dayta. Ne, dika agpabasol a kasta, a. Apay, ilibakyo? Dikay man nagindadalos. Ay, ania manen ti ibagbagam iti inam, ha? Adda good news ko para kadakayo, Tatang. Sigurado a maragsakankayo iti ibagak. Ania dayta? Imbreaknakon ni Aya. Naragsakkayon? Umisemkayon a ta nagballigikayo. Ay, ta bosesmo man, nakababain kadagiti karruba. Ay. Adda met gayam bainyo. Ni ta talaga nga awan respetom kadakami, ha? Lakay. Sige, danugendak agingga't kaykayatyo. Dikay madanagan, ta saanak a lumaban. Pinagsasawam kano met da Nanang ken Tatang idi rabii. Ket, ania koma ita? Awan ketdi ti bainmo a nangaramid iti kasdiay a. Naumaak metten iti kanayon a kastoy. No naumaka, di pumanawka. Ania koma ita? Sika la ngaruden ti isaksakit da Nanang ken Tatang. Kasta pay laeng ti ibagam met. Nalipatam sa met nga adda karbengak iti daytoy a balay. Kuartak ti dadduma a naigatang iti materiales. Ngem dika madanagan, talaga a pumanawak. Bastoska ketdi nga inanak. Awan respetom kadagiti dadakkelta. Aniat kunam, ulitem man. Annay ko! Dinak pagsawan iti kasta, ta awan ammom. Ibatannak, awanankay ti bain! Maminsan pay nga adda mangngegko kenka, saan la a tungpa ti maramanam. Nagsangsangitkan sa met, Sammy, apok. Awankamin ken Aya, Apo. Ania? Ania kadi ti diyo nagkinnaawatan? Awan, Apo. Ti manen pamiliak ti makagapu. Kas iti sigud. Ay, nalabesen ti kasta nga ar-aramidenda. No agsasaona, kasla isuda laeng ti adda ammona. Inay-ayom koma ni Aya. Amangan no agbaliw pay ti kapanunotanna. Kasano ngay no saanen, Apo? Nasaysayaat no ipadasmo latta. Agsinnubliankayo man ken saan, ti napateg impadasmo. Ania ti ammotayo? Amangan no maurnos pay ti relasionyo a dua. Ania ti ar-aramidem ditoy balay, Sammy? Talaga kadi a dimon kayat ti makisinnublian kaniak? Saanen. Natalnan ti biagko. Awan kadi ti mariknam a panagayat para kaniak? Sipud nag-break-ta, sinardengannakon ti pamiliam. Awanen ti pananginsulto a nangngegko kadakuada. Kasanoak ngaruden ita? Kas imbagak kenka idin, no data ti naituding iti tunggal maysa, agsabatto manen ti dalanta. Ngem no saan, masapul nga aklonenta. Awan met nagbasolak kenka, a. Hustoka. Awan basolmo kaniak. Ngem siak ti ayan ti parikut. Nalakaak a maupay. Isu a pasensiakan, Sammy. Sapay la koma ta maawatannak. Pare Eldon, mabalin kadi nga agnaedak pay laeng ditoy ayanmo? Ay, ket wen a, pare, mabalin met. Abangak koma ti bakante a kuarto. Ngem awan met kaduak nga agnaed idiay. Ditoyka laengen ayanko. At least, addaak a kasarsaritam no kasapulam ti kasarsarita. Agyamanak ngarud a, pare. Ket, ania ngay ti planom ita? Saanakon nga agawid idiay balay. Amangan no diak makapagteppel, ket ania pay ti maaramidko iti pamiliak? Ay, ket ti trabahom ngay? Agtrabahoak latta, a. Ngem agnaedakon ditoy ayanmo. Makiguduaak laengen ti abang. Okay. Sige. No kasta ti kunam, okay laeng kaniak. Agyamanak, pare. Ket dagiti uniformmo ngay, dimon sa met innala? Adda idiay balay. Ranaekto ti mapan no awan tao idiay, ta innak alaen. Saan a bale, ta adda met tulbekko. Kunak no adda ni Sammy ditoy, nanang. Ay, apay, sadino manen ti napanan ti anakyo? Diak ngarud ammo. Saan metten a nagawid idiay balay. Nagawid idi nag-break-da ken ni Aya. Ngem idi rimmuar manen, saan metten a nagsubli. Ay, amangan no adda sabali a napananna. Unayen daydiay a tao. Basta pumampanaw lattan. Dina met ammo ti agpakada tapno ammomi met koma ti pappapananna. Ay, basolyo met laeng. Awan ngaminen ti respetona daydiay a Sammy kadakami ket. Uray asino met a. Talaga a mapukaw ti respeto ken panagtalek no kasta ti ipakpakitayo nga ugali. Imbes a suportaranyo ti relasionda ken ni Aya, saan, ta dakayo pay ti nangperde. Dinanto met ammo ti agpili. Basolmi pay ita. Kasano a dina ammo ti agpili? Ket kas makitak met, maikari ni Aya a nobiana. Ay, diyo ngamin ammo ket, nanang. Ay, makaammokayo, Lucia. Diyo ammo ti mabagbagaan. Isu a no agrebelde ti anakyo, awan dadduma a pabasolenyo no di dakayo met laeng. Makapaasar daydiay a Sammy. Adda kadi ni Sammy idiay balay ni Nanang? Awan, ngem ammok. Nagistoria daydiay. Isu a kasdiay ti panagsasao ni Nanang itay. Ania? Ngem, mayat latta ti riknak, lakay. Nagballigi ti planotayo. Pudno ta kunam, baket. Nagballigi-tayo manen. Saan a bale nga agsakit ti nakem ni Sammy ita. Maagasanto met laeng dayta. Pudno dayta. Kasla idi nag-break-da ken ni Joan a, ginuranatayo ni Sammy. Datayo ti pinabasolna. Ngem idi nagbayag, nagawid met laeng ditoy balay. Sabagay. Pare, Itay pay nga agriring ta cellphone mo. Bay-am dita, pare. Apay a dimo sungbatan? Asino aya ti umaw-awag? Ni Nanang. Ania? Saanak ngamin a nagawid iti mano a lawas. Maikawada siguro, ta awan mangyawat kadakuada iti kuarta. Talaga a dimo kayat ti makisarita kadakuada? Kalpasan ti inaramidda, napukawto payen ti respetok kadakuada. Ay, talaga a nauneg ti sugat nga impaayda kenka, pare. Nauneg a talaga, pare. Ammom dayta. Ta amin a nagbalin a nobiak, dida kayat. Isuda ti nagdadali iti amin. Ay, dika mababalaw, pare. Ta no siak ti adda iti posisionmo, talaga nga agtalawak met. Nangruna pay, no isu a kanayon ti ar-aramidenda. Talaga a mapukaw ti respeto ken panagtalek. Groceries ken bagas para kadakayo, Apong. Ay, agyamanak la unay, apok. Kumustakayon ditoy? Pasensiakayo no ita laeng a sinarungkarankayo. Adu ngamin ti pakakumikumak. Okay laeng. Maawatanka, apok. Agyamanak, Apong. Mangipapudotak la biit iti kape. Ta agkapeta man ketdi. Wen man, Apong. Saanka met siguro nga agdardaras? Saan met ketdi. Ken maysa, adda met motorko. Awan. Ay ket, kumustakayo met iti ayan ti gayyemmo? Nasayaat latta, Apong. Mayat idiay. Natalna ti biagko. Sige, ipapudotyon ti kape, Apong. Agsarsaritatayo bayat ti panagkapetayo. Ammokon no sadino ti pagnanaedan ni Manong Sammy, Tatang. Sadino? Iti ayan ti gayyemna, Tatang. Asino a gayyemna? Asino koma pay ngay? Daydiay nga Eldon a. Ania? Kasaritam ni Nanang no ania ti ibagana ta mapantayo kitaen idiay. Ay, ket wen a, saan a mabalin ti kasta nga ar-aramiden ti kabsatmo. Isu ngarud a mapanyo kitaen, Tatang. Ibagayo ngamin ta agawid ditoy balay. Gapu laeng iti daydiay a babai. Kasta metten ti ar-aramidenna? Wen ngarud. Apay, ni Aya laeng aya ti babai ditoy lubong? Adu pay met dita. Ania la ketdi met ni manongmo? Pare, amangan ketdi met no adda bakante iti pagtrabtrabahuam. Apay, ti sigud a pagtrabtrabahuam ngay, pare? Planok ngarud ti agikkat. Adda kadi bakante a pagtrabahuan iti ayanmo? Adda bakante. Ngem diak ammo no kayatmo ti trabaho idiay. Kaano nga adda ti bossyo? Adda inton Lunes. Umayka ta makisaritaka kenkuana. Wen man, pare. Ta bareng magustuak ti trabaho idiay. Ay, pare. Da tatang ken nanangmo met dagidiay sumungad. Ne. Ania ti ar-aramidenda ditoy? Ay, amangan no umayda kasukonen. Iti ania a gapu? Ammoda a nasakit ti nakemko kadakuada. Agpakitada pay laeng. Ditoy la gayam ti ayanmo? Wen ngarud, mano a lawas a saanka a nagaw-awid idiay balay. Naimbag koma met no nagpakadaka tapno ammomi met ti ayanmo. Dimo pay sungbatan ti awagmi. Ania ti ar-aramidenyo ditoy? Immaykami ta sukonendaka. Agawidtayon. Iti ania a gapu a dika agawid? Nangibagak kadakayo a kayatko ti agawid kalpasan ti inaramidyo. Aramiden ngata ni Sammy ti kayat dagiti dadakkelna. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Respeto ken Panagtalek. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Charlotte Lete Celo, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nasakit ti nakem ni Sammy kadagiti dadakkelna gapu iti napasamak iti relasionda ken ni Aya. Iti sabali a bangir, naragsak dagiti dadakkelna gapu ta nagballigida iti planoda a pagsinaen dagiti dua. Gapu ta saanen a maanusan ni Sammy ti mapaspasamak, pimmanaw ngarud daytoy iti pagtaenganda ket nagnaed iti ayan ti gayyemna. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauloan, Respeto ken Panagtalek. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ditoy la gayam ti ayanmo. Wen ngarud, mano a lawas a saanka a nagaw-awid idiay balay. Naimbag koma met a no nagpakadaka tapno ammomi met no ayanmo. Dimo pay sungbatan ti awagmi. Ania pay laeng ti ar-aramidenyo ditoy? Immaykami ta sukonendaka. Agawidtayon. Iti ania a gapu a dika agawid? Asino ti nangibaga kadakayo a kayatko ti agawid kalpasan ti inaramidyo? Awanen ti adu pay a sao. Agawidtayo ketdin. Diak kayat ti agawid. Ditoyen ti balayko. Dimo ipilit ti kayatmo. Ala, iruarmon dagiti aruatem ta agawidtayon. Saanakon nga ubing. Kabaelakon ti agdesision para iti bukodko a bagi. Na, gapu laeng iti daydiay a babai, kastan ti aramidmo? Dakayo ti ayan ti parikut. No kasdiay a kanayon ti ipakpakitayo kadagiti nobiak, awan a, madismayada. Ania ti kayatyo? Agbaakak? No dina kayat ti agawid, di saan laeng. Ania koma ita? Heh, addanto pagnakman dayta a tao. Asino ti bambannogenna? Nakunam pay, paimportante la unay. Saan laeng met nga isu ti anakta ket adda pay met ni Mia. Agbabawinto daydiay a Sammy, uray pupuotenna. Kunam ita ta adda pay kuartana. Natured a sumungsungbat ita ta adda kuartana. Ngem inton awanen, mapilitanto met laeng nga agawid idiay balay. Para makita a no aniat pagpatinggaan ti kinalaingna. Ala, agawidta ketdin, baket. No aniaman ti mapasamak iti biagna, awanto ti pabasolenna, ta desisionna met ti pimmanaw idiay balay. Isu ti nagdesision nga agnaed idiay pagigiananna ita. Saanta met nga imbaon. Ni Manong ngay, Nanang? Awan met dita siledna. Kunak man no sinukonyo iti ayan ti gayyemna. Talaga nga awan iti siledna a, ta dina met kayat ti agawid ditoy balay. Ania? Idiay kano metten ti balayna. No kasta, saan gayamen nga agawid ditoy balay? Saanen. Isu a kitaem no adda kuartam dita. Sika pay laeng ti makaammo a gumatang iti bagas. Dimmawatkayo latta koma iti kuarta kenkuana a, ta responsibilidadna dayta. Bay-amon, saan laeng met nga isu ti anakmi. Wen a, ngem Nangato ngarud ti pride ni manongmo. Gapu laeng iti daydiay a babai, kasdiay metten ti aramidna kadakami ken ni tatangmo. Nagsinnublianda kadi iti daydiay nga Aya? Ay, diak ammo. Saanak nga interesado no maipapan iti dayta a banag. Ngem sapay la koma a ta saan. Saan a kas ken ni Aya ti maibagay ken ni manongmo. Ay, agyamanak la unay, ta sinarungkarannak manen, Sammy, apok. Kailiwkay ngaminen, Apong. Adda ginatangko a litson manok. Day, gimmatangka pay laeng. Ket adu met ti native a manokko. Sabali la ti litson manok a. Dakayo ketdi met. Ay, wen met ketdi a. Ay, wen gayam. Talaga kadi a dimo kayat ti agawid idiay balayyo? Diak kayat, Apong. Mapukpukawen ti respetok ken panagtalekko kadagiti dadakkelko. Ta kasdiay ngamin ti ugalida. Dimo kadi kayat ti agnaed ditoy balay? As-asideg ti boarding house mi ken ni Eldon iti pagtrabtrabahoak, Apong. Dikay madanagan, ta kanayon ti panagpasiarko ditoy. Ala, No kasta ti desisionmo, suportaranka, apok. Saysayaatem ti trabahom. Agurnongka para iti bagim, ta addaka metten iti husto nga edad. Patiek a kabaelamon ti agdesision iti bukodmo a bagi. Happy birthday, Pare Sammy. Agyamanak, Pare Eldon. Ay na, nagbiit ti panaglabas ti aldaw, ania? Tallo a tawenmo gayamen ditoy boarding house. Ket tallo a tawen metten a single ka. Sipud imbreaknaka ni Aya. Ket dika metten nagdaton iti sabali. Wen ngarud, pare. Ket ania ngay ti kayatmo a pulotanta? Ha? Ilibreka, ta kasangaymo ket ngarud ita. Siakon, pare. Adda met kuartak. Ha? Ay, siakon ti aggatang, pare. Arak, ken no ania ti kayatmo a pulotan. Bumawiak met kenka, a. Ta no dadduma, sika ti aggasgastos iti sidata ditoy boarding house. Ken, siempre, an-anusam ti ugalik. Sika ketdi met. Sipud idi high school ta, agkadkaduatan. Ha? Komportableak kenka. Oh, adtoy ti 1,000. Ha? Sika ti makaammo. Ni, sobra daytoy, pare. Okay lang dayta. Nayunam lattan ti pulotan. Ta agshot ta man ketdi. Ania ti petsa ita, lakay? Diak ammo, a. Agurayka man ta kitaek ti kalendaryo. A-15 met gayam ita. Apay kadi? Kasangay ni Sammy ita, lakay. Ay, wen ania. Nay, apay a napukaw iti panunotko dayta? Kasangayna nga agpayso. Ngem saantayo met a kompleto. Kasano koma a makompletotayo, ket natangken met ti ulo diay anakmo? Ay. Apay nga agsennaayka ngay? Kasla makonsensiaak, lakay. Ania koma ti pakakonsensiaam? Panagkunak ket naglablabesta. Isu nga awanen ti respeto ken panagtalek ti anakta. Ta ngamin, nauneg ti sugat nga impaayta kenkuana. Saan laeng a namnaminsan nga inaramidta ti kasdiay. Adda met puntom, ngem napalabas metten daydiay. Saan met a mabalin nga isubli ti napalabas. Ay na, nagadu a makan, Sammy. Adda nalipatanyo, Apong. Ha? Ania ngay ti nalipatak? Panunotenyo a no ania. Ania daydiay aya? Ni Apong met, kasangayko idi kalman. Ah! Ay, wen ania. Nalipatanyo a dagus, ay. Ay, nay! Happy birthday, Sammy, apok. Pasensiakan. Managlilipat metten toy apongmo. Gagangay ti baket. Sapay la koma ta maawatannak. Wen, Apong. Ket agyamanak iti kablaawyo kaniak. Ita la nga inyegko dagita a makan, ta nagin-inumkami iti gayyemko idi kalman. Nabartekak, isu a saanakon nga immay. Okay laeng, a. Ti napateg ket nalagipmo ti immay. Wen gayam, kumusta metten ti relasionyo kadagiti dadakkelmo? Kas iti sigud, saankami latta nga agsasarita, Apong. Agingga ita, awan pay nangngegko a sorry kadakuada. Ngem saantay koma a pagsaritaan ti maipapan iti dayta a banag, Apong. Ad-adda masaktanak tunggal malagipko. Talaga laeng a nauneg ti sugat nga impaalayda kenka. Maawatanka. Ket sapay la koma ta dumtengto ti kanito a maurnos ti parikut iti nagbabaetanyo a sangkapamilia. Kunak la ketdi no asino ti napintas a masabatko. Sika met gayam dayta, Aya. Kumustakan? Kaasi ti Apo, nasayaatak latta met. Sika ngay? Nasayaat met laeng. Ket, kumusta metten ti love life mo? Kinapudnona, agkallaysakamin iti nobiok inton umay a bulan. Ah, no kasta, adda met gayam nobiom. Wen, pagyamanak la unay, ta nasayaat ti pamilia ni Jordan kaniak. Congratulations kadakayo, a. Umaykayonto, a. Idiay balay ti venue. Ha? Ah, makitanto. Amangan ngamin no adda trabahok iti aldaw ti kallaysayo. Okay. Nupay kasta, ikkanka latta iti invitation card. Ania ti ammok ngay, no agbaliw ti panunotmo, ket makaumaykanto. Pare, makitkitam daytoy. Ania manen dayta, pare? Kitaem a no ania. Invitation card met. Wen. Makikallaysa met gayamen ni Aya. Ania? Wen, ni Aya nga ex mo. Makikallaysa iti nobiona. No kasta. Ay, ay na, pare. Talaga laeng siguro a saan a dakayo ti naituding iti tunggal maysa. Isu a kasta ti napasamak. Ah, wen gayam, pare. Adda kadi danumtayo? Adda, pare. Agdigosak man pay. Ah, no umay ti kasinsinko, pakiitedmo daytoy a sobre. Ah, asino a kasinsinmo? Ha? Ah, dimo pay nakitkita daydiay. Basta, no adda agtuktok a balasang, isu daydiayen. Kasinsin Eldon? Kasinsin? Sumrekka, adingko. Ha? Agyamanak la unay. Ni Eldon ngay? Agdigdigos. Ti bilinna ket itedko daytoy a sobre kenka. Ngem nasaysayaat sa no urayem. Amangan no adda pay sabali nga ibagana kenka. Oh, sige. Agtugawka pay, a. Agyamanak manen. Agkapetayo pay. Isuna la nga ta instant coffee ti kapemi. Awan barako. Amangan kunak no barako ti nakairuamam. No ania ti adda, isu lattan a. Saanak met a naarte. Adda man kayatko a maammuan, Pare Eldon. Ania dayta, pare? Doris ti nagan ti kasinsinmo. Husto a kadi? Wen. Apay ni Doris? Single kadi pay? Wen, single daydiay. Diak man ammo no apay. Saan met a pangit iti panagkunak. Mabalin a maammuan ti Facebook account na? Ne. An-anuem ti Facebook account na, pare? Makiam-ammoak laeng. Agurayka, pare. Kursunadam ti kasinsinko, ania? Medyo. Kunakto pay ket. Dika madanagan. Nasayaat a tao ni Doris, pare. Napintas pay. Oh. Mabiit laeng, ah. Ipakitak kenka ti Facebook account na. Sabali ngamin a nagan ti inaramatna ket. Isu met la gayam a diak mabirukan. Ay, parparigatemto met ngamin ti bagim. Addaak met a pagsaludsodam. Kasinsin, adda kadi nag-chat kenka? Wen, adda. Ti lalaki a kaduam iti boarding house mo. Oh, ket nagdaton kenka? Ay, diak ammo. Apay a dimo ammo? Narigat ti agbalin nga asyumera, ania? Ay, na, kasinsin. Aggusto kenka ti gayyemko. Siakon ti mangibagbaga. Ania? Dayta ti pudno. Nasingpet ni Pare Sammy. Single daydiay. Aya? Wen, pudno ti ibagbagak, kasinsin. Nabayagen a single daydiay. Adda met dagiti babbai nga agpappapansin kenkuana. Ngem, diak man ammo. Saan pay siguro a nakasagana a makirelasion manen. Kumustakan, Doris? Kaaw-awitko laeng. Nag-overtime kami iti pagtrabtrabahoak. Ay, makabannog ti trabaho. Aginanakanton a. Wen, masapaak a maturog ita. Wen gayam, matuloy kadi ti planota nga ag-date inton bigat? Wen, ngem iti malemto a. Wen, okay lang kaniak. Adda trabahok inton bigat. Malem met laeng a mawayaanak. Okay. Dayta laeng ti ibagak. Sika, amangan no adda pay ibagam. Awan met ketdi. O sige, kayatkon ti aginana. Okay ngarud, agpakadaakon. Manganka pay, sakbay a maturogka. Uy, naragsakka ita, Pare Sammy. Ag-date kami iti kasinsinmo inton bigat, pare. Ha? Maikamano metten dayta a date-yo? Masansan ti iruruaryo a. Kaano laeng idi nagam-ammokayo? 4 a bulan sa metten, pare. Sabagay. Kasta a talaga ni ayat. Mayat met laeng ti kasta. Ta ne, mano metten ti tawenmo, pare. Iti kasta nga edadmo, adda koma metten putotmo, pare. Agkatawenanta laeng, ania. No agsasaoka, kasla adda putotmo. Ha? Ay na, pare. Nobiato pay, awan. Dayta putot la ketdin. Ay, urayek ti kallaysayo iti kasinsinko. Ta bareng addanto met maam-ammok idiay. Kasinsin, panagkunam ngata, ket mabalinkon a sungbatan ni Sammy? Ay-ayatem kadi ti gayyemko? Wen, naragsakak no kasta nga agsarsaritakami. Sika ti agdesision, kasinsin. Ngem sakbay nga agdesisionka, siguraduam a naturedka. Natured? Wen a, ta amangan no insultuendaka ti pamilia ni Sammy. Ay, ti ugali ti pamiliana ti dadduma a makagapu no apay a single. Ania ngamin ti napasamak? Ay, adu a pananginsulto ti inaramid ti pamiliana kadagiti ex-na. Dayta ketdin a ti makagapu no apay a madisdismaya. No kasta. Ngem, dika agbuteng, kasinsin. No ay-ayatem ni Sammy a gayyemko, ilabanmo. Mangantan, Doris. Adda koma kayatko a maammoan, Sammy. Ania dayta? Pudno kadi ti naibaga ti kasinsinko? Ania ti imbagana kenka? Ti maipapan iti pamiliam. No kasta, ammom gayamen. Wen, ammokon. Ammok ti maipapan iti ugalida. Sapay la koma ta saanka a madismaya. Saanak met a kas iti pamiliak. Sabaliak. Kabaelak a paneknekan kenka dayta. Ngem, narigat sa met ti kasta, Sammy. Kasanonto laengen inton agayan-ayatta? Anianto ti mapasamak? Aklonen ngata ni Doris ti ayat nga idatdaton ni Sammy kalpasan a naammoanna ti maipapan iti pamilia ti baro. Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan Respeto ken Panagtalek, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Charlotte Lete Celo, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributazo. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saanen a nagawid ni Sammy idiay balayda. 3 a tawen payen ti napalabas, ket ad-addan a naiyadayo ti riknana iti pamiliana. Iti maysa nga aldaw, napan ni Doris iti ayan ni Eldon a kasinsinna tapno alaenna dagiti papeles. Ket dita a nagkitada ken ni Sammy. Innala ngarud ni Sammy ti Facebook account ti balasang. Ket dita a nangrugi ti kinasingedda. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Respeto ken Panagtalek. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Mangantan, Doris. Adda koma kayatko a maammuan, Sammy. Ania dayta? Pudno kadi ti naibaga ti kasinsinko? Ania ti imbagana kenka? Ti maipapan iti pamiliam. No kasta, ammom gayamen. Wen, ammokon. Ammok ti maipapan iti ugalida. Sapay la koma ta saanka a madismaya. Saanak met a kas iti pamiliak. Sabaliak. Kabaelak a paneknekan kenka dayta. Ay, ngem narigat sa met ti kasta, Sammy. Kasanonto laengen inton aknonenka? Awan pagdanagam. Nakasaganaak a mangilaban kenka. Sapay la koma, ta kastaka met kaniak. Mariknak nga agayatak kenka. Diak ilibak dayta. Kayat kadi a sawen dayta nga aklonennakon? Wen, awan met siguro dakesna no aklonenka. Sapay koma, ta awanto ti tumaud a problema. Sammy, asino ta balasang nga kaduam? Ni Doris, Apong. Nobiak. Nay, ay, adda met gayamen nobiam. Kalpasan ti 3 a tawen, addan nobiam. Ay, nice meeting you, iha. Ay, talaga a nalaing nga agpilik ti apokok, a. Nice meeting you too, Apong. Ay, agtugawkayo pay, a. Agyamankami, Apong. Adda barako a kapek. Agkapetayo, a. Wen man, Apong. Iruaryo ti barakoyo. Mano nga aldaw metten a diak nakaraman iti barako. Ay, sika ngay, iha. Agkapkapeka kadi iti barako? Wenno? Wen, Apong. Barako ti kapemi idiay balay. Panawankayo pay ngarud wen. Mangiruarak laeng iti tasa. Ay, sapay la koma. Ta ilabanmo ti ayan-ayatyo ken ni Sammy, apok. Ha? Adu ti nagdalananna. Ket sapay la koma ta saanen a maulit dagidiay. Ay, ammom met siguron ti ugali dagiti dadakkelna. Wen, Apong. Naibagana kaniak. Isu a diak mababalaw ti apok ita nga adayo ti riknana kadagiti dadakkelna. Ta kasdiay met ngamin ti ugalida. Wen ngarud, Apong. No dadduma, dida met ammo ti makorektar. Isu a saan a kayat ni Sammy ti agawid idiay balayda. Kasla agrebrebelde metten. Ay, nauneg ti sugat nga impaay ti pamiliana kenkuana. Sapay la koma ta nagbalbaliwda metten, Apong. Dayta ti diak ammo. Ngem sapay la koma ta makaamirisda metten. Aywanam ti apok, wen? Nasayaat a tao ni Sammy. Ket diak kayat nga agsangit manen ti apokok. Dikay madanagan, Apong. Agingga't kabaelak, ilabanko ti ayan-ayatmi ken ni Sammy. Ammoyo kadi, Nanang? Ti ania, Mia, anakko? Nakitak a naggapu ni Manong Sammy iti ayan ni Apong. Ha? Kaano? Itay laeng, Nanang. Adda babai a kaduana. Aya? Panagkunak ket nobiana daydiay. Inyam-ammona siguro ken ni Apong. Day, apay ngay a kasta? Ania't kayatyo a sawen, Nanang? Apay a ni apongyo laeng ti nangipaam-ammoanna iti nobiana? Ni apong ti kasaritayo a, Nanang. Diak ammo ti sungbat dayta a saludsodyo. Mapanak pay man iti ayan ni Nanang, lakay. Apay a mapanka idiay? Napan kano met ni Sammy idiay itay. Adda kaduana a babae. Babae? Wen, nobiana siguro a. Amangan no inyam-ammona ken ni apongna. No kasta, adda gayam nobiana. Siguro a. Diak pay sigurado no nobiana ti nakita ni Mia kaduana. Inlimedna manen no kasta. Talaga a nasakit pay la ti nakemna kadata, lakay. Agingga ita? Ay, dita man pay pagsaritaan dayta. Ta ne, agrubbuatakon. Ania nga oras nga agawidka? Depende. Ag-message-akto laengen kenka no kasano. Pudno kadi diay nadamagko, Nanang? Immay kano met da Sammy ditoy balayyo? Ay wen, immayda idi kalman. Ania ngay ti inaramidda ditoy? Inyam-ammona ti nobiana kaniak. No kasta, talaga nga addan nobiana? Wen, Doris ti naganna. Dakayo laeng met ti nangipaam-ammoanna. Awan a, ta delikado met no yam-ammona kadakayo. Ha? A, dikan agindidiammo, sika, Lucia. Ammom no ania ti inaramidyo kadagiti nagbalin a nobiana idi. Kayatmi laeng a protektaran ti anakmi, Nanang. Protektaran? Iti kasdiay a wagas? Ay, awan ti makitak a madi kadagiti nagbalin a nobiana idi. Napintas ken naanus met dagiti inyam-ammona kaniak. Isu a diak ammo no apay a kasdiay ti pananginsultoyo kadakuada. Nanang. Ay, kitaenyo a. Saan koma manen a dakayo ti agbalin a lapped iti relasionda ken ni Doris. Saan koma a dakayo ti mangdadael iti biag ti mismo nga anakyo. Ania ngay ti imbaga ni Nanang, baket? Adda nobia ni Sammy, lakay. Inyam-ammona kano ken ni Nanang. Ania? Dina met kuna nga am-ammona kadatayo? Maysa laeng ti kayat a sawen dayta. Agingga ita, nasakit pay la ti nakem ni Sammy. Uray ania pay ti mapaspasamak, data latta ti nagannakna. Apay a kasdiay metten ti ar-aramidenna? Gapu ta nagbiddutta, lakay. Saan laeng a naminsan a nagbiddutta. Ay, unayen aya. Ania ngata no mapanta iti ayanna? Ay-aywenta ti anakta. Sammy, anakko. Ania manen ti gagarayo, Nanang? Pangaasiyo, ta didak manen ikkan iti pagparikutak. Saanak nga immay ditoy tapno makiapa, anakko. Immayak ta nadamagko nga adda gayam nobiam nga inyam-ammom ken ni apongmo. Ania koma kadakayo no adda inyam-ammok ken ni apong? Kayatmi met a maam-ammoan no asino dayta a balasang. Am-ammoenyo manen. Inton kuan, iremedioyo manen ti panagsinami. Saanen, anakko. Saanen a mapasamak dayta. Naminadun a daras nga inaramidyo ti kasta. Agingga ita, diak maawatan no apay a masapul nga aramidenyo ti kasdiay. Pasensiaka koman, anakko. Nagbiddutkami iti amam. No awanen ibagayo, mabalinyon ti pumanaw. Dikay manaktak iti trabaho. Nasabatko ni Auntie Lucia dita dalan itay, pare. Ditoy kadi ti naggapuanna? Wen, pare. Ania ngay ti immayna imbaga? Ti maipapan iti nobiak. Apay ni Doris? Kayatda kano a maam-ammo. Met la gayam. Kasanon, no ulitenda manen ti inaramidda idi? Ay na, pare, amangan no nakaamirisda metten. Nabayag a panawen a dimo ida pinagan-ano. Madanaganak latta, pare. Lakay ken baketdan, pare. Nakariknada met siguron. Saandaka kadi a kinasarita dagiti dadakkel ni Sammy, kasinsin Doris? Saan met, kasinsin. Apay kadi? Napan ni nanangna idiay boarding house itay. Diak ammo no ania ti nagsarsaritaanda. Kunak la ketdi a, no ininsultodaka metten. Saanko pay ida a nakasarita. Ay, sapay la koma ta nagbaliwda metten. Tawen metten ti napalabas. Ania ti imbaga ni Sammy kenka aya? Iti kasdiay a tono ti bosesna, mariknak nga adda latta sakit ti nakemna kadagiti dadakkelna. Ay, dayta diay kunada, narigat a maagasan ti sugat. Nangruna no pamiliam ti makagapu. Naimbag kunam a, ta saan a grabe ti epekto ti inaramidda kenkuana. Naimbag, ta dina dinangran ti bagina. Napigsa latta ti pakinakemna nga uray kasdiay ti pamiliana. Ania ti imbaga ni nanangmo kenka idi nagsaritakayo? Kayatdaka kano a maam-ammo. Ket, yam-ammona kadakuada a. Delikado. Awan dakesna no ipadasmo. Mayat met ketdi ti pannakisaritana kaniak ita. Ngem, adda latta danagko. Amangan no nagbalbaliwdan. Agingga ita, nadagsen pay laeng ti barukongko. Adda la siguro kasapulanda. Isu a nasayaatda manen kaniak. Kayatko a protektaran ti relasionta, Doris. Wen, dadakkelko ida. Ngem saan met ngaminen a nasayaat ti kasdiay nga ar-aramidenda. Maawatanka, Sammy. Ngem no para kaniak, mayat no makisaritaka kadakuada. Ania't ammom ngay? Amangan no daytan ti makaikkat iti dagsen ti barukong a marikriknam. Ditan pagsaritaan ti maipapan iti dayta. Ti ketdi planota a panagkallaysa ti pagsaritaanta. Panunotem laengen nga amin a desisionko ket para met laeng iti pagsayaatan ti relasionta. Apay a kasta ti langam a nagawid, Poldo? Nasabatko ni Sammy itay. Ket? Dinak kinasarita. Amangan no dinaka laeng nakita. Nakitanaak. Inggagarana laeng daydiay. Ay, mano a tawenen a kasdiayna. Ay, kastoy gayam ti rikna no saannaka a pagan-ano ti anakmo. Mariknata itan ti bunga dagiti dakes nga inaramidta idi, lakay. Nadagsen ti barukongko. Adayo ti rikna ti anakta kadata. Kaykayatna pay ketdin ni apongna ngem data a dadakkelna. Ania ngarud ngay, lakay? Naglablabesta met ngamin. Panagkunak ket masapul nga ay-aywenta ti anakta. Aramidenta ti amin tapno makabawita kenkuana. Ania ti umaymo ibaga, Lucia? Agpatulongak koma, nanang. Agpatulong? Wen, tulongannakami koma tapno makasaritami manen ni Sammy. Tapno agsubli ti sigud a respeto ken panagtalekna kadakami a dadakkelna. Ikiddawanyo iti pammakawan dagiti nagkamalianyo. Kasano ngay, nanang? Makisaritakayo a naimbag kenkuana. Diyo sardengan. Ipaneknekyo a nagbabawianyo amin a basolyo. Ay-aywenyo a ti anakyo. Inaramidkon dayta, nanang. Ngem Ammom, anakko, saan a nalaka a maagasan ti sugat nga impariknayo iti anakyo. In-inut dayta. Ti aramidenyo, ipaneknekyo a pudno ti panagbalbaliwyo. Bareng maay-ayo ni Sammy. Daytoy laeng pay ti urnongta. Panagkunak, kurang pay daytoy. Masapul a nayonanta pay. Ay, ket wen a. Makauray met dayta kallaysata. Agtrabahota iti innem pay a bulan tapno makumpletota. O sige, no kasta ti kunam. Agyamanak ta maawatannak, Doris. Saanak met ngamin a baknang. Uray saanka a baknang. No nagagetka, ay ket mayat latta. Sabagay, adda puntom iti dayta. Ha? Oh, apay? Da Nanang ken Tatang ti sumungad. Aglemengka. Amangan no makitadaka ditoy pagab-abanganmi, ket insultuendaka. Saan. Saanak nga aglemmeng. Dika madanagan. Kas iti inkari ken ni apongmo, ilabanko ti ayan-ayatta. Ammomi a dakkel ti nagbasolanmi kenka, anak. Ket sapay la koma ta mapakawannakami. Naglablabeskami. Nupay kasta, ikkannakami koma iti gundaway a mangpaneknek a pudno ti panagbalbaliwmi. Apay a kasta ti ibagbagayo? Gapu ta kayatmi nga agsubli ti sigud a respeto ken panagtalekmo kadakami a dadakkelmo. Diyon maisubli ti napalabas. Ammomi dayta, anakko. Saanmin a maisubli pay dagiti pasamak. Ngem nagadalanmin dagidiay. Mapakawan ngata ni Sammy dagiti dadakkelna? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Respeto ken Panagtalek. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Charlotte Lete Celo, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Respeto ken Panagtalek, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ammomi a dakkel ti nagbasolanmi kenka. Ket sapay la koma ta mapakawannakami, Sammy. Naglablabeskami. Nupay kasta, ikkannakami koma iti gundaway a mangpaneknek a pudno ti panagbalbaliwmi. Apay a kasta ti ibagbagayo? Gapu ta kayatmi nga agsubli ti sigud a respeto ken panagtalekmo kadakami a dadakkelmo. Diyon maisubli ti napalabas. Ammomi dayta, anakko. Saanmin a maisubli pay dagiti pasamak. Ngem nagadalanmi aminen dagidiay. No mapakawannakami, ikarimi, saanen a maulit ti kasdiay. No asino ti babai a piliem, saanmin a kontraen. O sige, ikkankayo ti gundaway a mangpaneknek iti panagbalbaliwyo, ket sapay koma ta pudno dagita nga ibagbagayo. Wen, Sammy, anakko. Aramidenmi ken ni tatangmo no aniaman ti imbalikasmi ita. Ket agsubli koma ti respeto ken panagtalekmo kadakami a dadakkelmo. Sika gayam ti nobia ti anakmi, Basang. Siak ngarud, Nana. Ipakpakauna kadakayo ken ni Tata. Saanak a baknang, saan a baknang ti pamiliak. Okay laeng kadakami. Ti napateg ket nagagetka. Ay, wen a. No kinagaget ti pagsasaritaan, nagagetak, Tata. Nasayaat no kasta. Ita a panawen ket madi ti agsadutsadut. No nagagetkayo ken ni Sammy, sigurado a saan nga agbisin ti pamilia a buklenyo. Kinapudnona, napagsaritaanmin ti panagkallaysamin, Nana. Kaano ngay? Agtrabahokami pay iti 6 a bulan tapno makumpletomi ti kasapulanmi. No adda kasapulanyo, ibagayo laeng kadakami. Amangan no adda maitulongmi. Wen, Nana, agyamanak la unay kadakayo. Ammom lakay, ta nag-an man ti riknak iti daydiay a Doris. Ngem saan kano met a baknang. Okay laeng, nagaget kano met. Makaurnongdanto latta, a. Sabagay, adda met trabahoda nga agpadpada. Ti kasayaatan nga aramidenta ita, suportaranta ti relasionda. Wenen a, ta isu met ti inkarita iti anakta. Ken maysa, ay, mapmapanen ti tawen. Wen ngarud, sayang diay mano a tawen a nasayang. Nasayang gapu met laeng kadata. Gapu iti dakes nga aramid ken kapanunotanta. Sadino ti naggapuanyo, Tatang? Itay pay nga ur-urayenkayo. Iti ayan ni Manongmo. Apay idiay? Napanmi kinasarita a. Ket naranaanmi ti nobiana idiay. Ket? Nakiam-ammokami a. Nasayaat met ti pannakilangenna kadakami. No kasta, okay laengen kadakayo no asino ti ayaten ni Manong? Wen, napagsaritaanmin ken ni nanangmo ti maipapan iti dayta. Okay. Planoda kano ngaruden ti agkallaysa. Kaano ngay? Aguraytayo pay iti 6 a bulan. Immanugotkayo nga agkallaysada, Tatang? Wen a. No asino ti ay-ayaten ni Manongmo, dimin kontraen. Narigaten. Amangan no dakami pay ti makadadael iti biagna. Nakasarita met gayamen dagiti dadakkel ni Sammy, kasinsin Doris. Wen, kasinsin. Nagsasaritakami. Amangan no ininsultodaka met. Saan met. Mayat ti pannakisaritada. Nasayaat met ngarud no kasta, kasinsin. Di matuloy ngarud ti kallaysayo iti gayyemko. Wen a. No kasta, rugiak metten ti agurnong, kasinsin. Amangan no addanto met maam-ammok a kabagian ni Sammy inton kallaysayo. Wen a, tapno sumarunokanto met nga agkallaysa. Kumusta, apok? Kinasaritada kadi dagiti dadakkelmo? Wen, Apong. Ania ti imbagada ngay? Nasayaat met ti pannakisaritada ken ni Doris, ken awan nangngegko a pananginsulto. Naammoanda ti maipapan iti planomi nga agkallaysa, ngem dida met kinontra. Ay, maysa laeng ti kayat a sawen dayta. Nakaamiris metten dagiti dadakkelmo. Sapay la koma a, Apong. Ay, sigurado dayta. Nakariknada met laeng idi immadayoka kadakuada. Immay ngarud ni nanangmo ditoy idi, ket nakunana a tulongak kano ida tapno agsubli ti respeto ken panagtalekmo kadakuada a dadakkelna. No nasayaat ti ipakitada kaniak nga anakda, masiguradok nga agsubli manen dayta a respeto ken panagtalek, Apong. Agyamanak la unay, apok. Para iti ania? Gapu ta uray nagbalin a dakes dagiti dadakkelmo, ket inikkam latta ida iti maysa pay a gundaway. Agkallaysa kano met da Doris ken Sammy, Nanang? Wen, naibaga ni Sammy ti kasta a planoda. No kasta, ammoyo met gayamen. Ay, ket wen a. Kitaenyo. Amangan no adda ketdi manen madi a planoyo. Ni Nanang met. Amangan no inton madamdama, adda manen insultuenyo. Saanen a maulit ti kasdiay, Nanang. Siguraduenyo laeng a. Ar-aramidenmin ti amin a kabaelanmi tapno agsubli ti nasayaat a linnangenmi kas pamilia. Nasayaat ngarud no kasta ti kapanunotanyo, Lucia. Kas parientes, rumbeng laeng nga isuroyo dagiti annakyo iti pagsayaatanda. Ngem dikay koma aglablabes. Adda koma limitasion a makuna. Iti kasta, awan pagsakitan ti nakemda. Kamaudiananna, natuloy met laeng ti kallaysa nga arapaapta, Doris, baket. Wen ngarud, lakay. Kitaem dagiti dadakkelmo. Mayat ti isipda. Wen ngarud, kalpasan ti mano a tawen, ita laeng manen a nakitak ti kasta nga isemda. Ket, napakawanmo kadi idan? Wen, in-inut metten a lumaglag-an ti riknak kadakuada. Saanen a kasidi. Nasayaat met ngarud no kasta. Agyamanak, Doris. Para iti? Ta natuloy metten ti arapaapko nga agpamilia. Idi pay a planok daytoy. Ngem ita laeng a napasamak. Congratulations, Manang! Manong! Agyamankami. Thank you, ading. Regalok para kadakayo. Ne, ania ngay ti linaon daytoy a paper bag? Ket lukatanyo, a. Sige, mapanak biit iti ayan da Nanang ken Tatang. Ay, sika met gayam ti lumabas, Lucia, anakko. Sadino ti papanam? Iti ayan da Doris ken Sammy, Nanang. Ay, ania't aramidem idiay? Ania koma pay ngay? Mapanko met ida sarungkaran a. Ay, wen, mayat dayta. No saanka met a busy, bisitaem ida. Wen, Nanang, mangtedak met laeng iti suman kadakuada. Ay, wen gayam, adtoy met ti suman a para kadakayo. Ay, agyamanak, anakko. Adda manen ikapik. Ay, wen a, mayat a maikapi dayta, Nanang. Ala, agpatuloyak ngaruden. Umayakto manen ditoy inton maminsan. Nay, nagawidka met a dagus, Lucia, baket. Kunak man no napanka idiay ayan da Sammy. Koma a, lakay. Ngem? Ngem awan met tao idiay balayda. Nakakandado met. Amangan no addada iti trabahoda a. Sabado ita. Amangan no adda napateg a pagnada. Ngata? Siguro a. I-message mo laengen ti manugangta. Saludsodem no ania nga oras ti panagawidda tapno dika mabannog nga agkarasubli idiay. Nanang? Tatang? Nay, nagawidkay met gayamen, Sammy. Idagasmi laeng ti karne a para kadakayo. Ha? Karne? Sidaenyo a. Ay, agyamanak unay, anakko. Napanak itay iti ayanyo ngem awankayo met. Isu nga imbitinko lattan tay supot a naglaon iti suman iti ayan ti gate-yo. Nagpa-check up kami ngamin, Nanang. Nagpa-check up? Impa-check up ko ni Doris, ket agdadagsen kanon ti manugangyo. Ha? Ay na, nagsayaaten ngay no kasta. Iti saan nga agbayag, makitakton ti apokok. Wen, Nanang, iti saan nga agbayag, addanto metten bantayanyo. Umayak man, Doris, anakko. Awan ni Sammy, Nanang. Adda trabahona. Okay laeng, ta addaka met a nadanonak ditoy balayyo. Agtugawkayo ngarud a, Nanang. Ay, agyamanak, anakko. Ania ngay dita nakasupot nga awityo? Nateng ken prutas, tapno adda nasustansia a kanem. Agyamanak manen, Nanang. Dimo liwayan ti mangan iti nasusustansia, tapno nasalun-atto ti ipasngaymo. Wen, Nanang. Ar-aramidek amin a bilinyo. Kaano manen ngay ti check-up mo? Inton umay a bulan pay, Nanang. Ay, kasta aya. Ala, sige, ibagamto ngarud, ta sumurotak met no nawayaak. Agtugawka, Eldon, kasinsin. Pinalawayo met gayam ti kusinayo, kasinsin. Wen, kasta ti kayat ni Sammy. Mayaten ti balayyo a. Wen gayam. Kumusta met ti trato dagiti dadakkelna kenka? Amangan met no in-insultuendaka. Saan. No dadduma, mangyeg pay ni Nanang iti nateng ken prutas. Nasayaat no kasta. Padasenda ti manginsulto kenka, ta siak ti makalabanda. Ammokon no asino ti karuprupa diay apokota, lakay. Ket no naglawag a ni Sammy ti karuprupana? Ay, saan met a. Ni Mia a kabsat ni Sammy ti karuprupana. Ket no agkaruprupada met a talaga? Wen a, ngem kitaem diay agongna. Kasla agong ni antina. Agong ni Sammy dayta. Ni Mia, kunak la ngaruden. Ni Sammy ngarud ti karuprupana. Sa pay ipapilitna. Ni Mia ngarud. Na. Ania ka la ketdin aya, Puldo? Ania manen ti pagdidibatianyo, Nanang, Tatang? Ni nanangmo man a. Ipilitna ketdin a ni Mia a kabsatmo ti karuprupa ti apokomi. Naglawag met a sika. No mingmingam a naimbag, ni Mia ti karuprupana, lakay. Ay, na. Dakayo ketdi met. Agkaruprupakami met ken ni Mia. Saanen a masapul a pagdibatianyo no asino ti karuprupa ti apokoyo. Karuprupatayo amin, ta kapamiliatayo. Dika kadi sumurot, lakay? Sadino ti papanam aya? Mapanak iti ayan da Doris. Apay idiay? Ay, sarungkarak diay apokota. Kaano laeng idi napanka idiay? Awan met laeng ti ar-aramidek ditoy balay. No agbaliw ti panunotmo, sumarunokanto lattan idiay. Sige, umunaakon. Siak pay laeng ti makaammo iti apokok, Doris. Siguradokayo, Nanang? Wen a, tapno makadigos ken makainanaka met. Agyamanak la unay ta immaykayo, Nanang. Awan aniamanna. Kailiwko met laeng ti apokok, isu nga immayak. Adda juice ken sandwich iti ref, Nanang. Agmeriendakayo pay. Ay, saanak pay a mabisin. Ala, mudtoy ni baby, tapno maaramidmo dagiti rumbeng nga aramidem. Agmeriendaakto laengen inton madamdama. Ania't ar-aramidem ditoy, sika, Puldo? Dakes aya ti umay ditoy? Kayatko ngarud a makita ti apokota. Saan met ketdi a. Ni Doris ngay? Agdigdigos. Ni Sammy ngay? Adda napananna. Amangan no paawid metten daydiay. Mudtoy man met ti apokok. Na, kitkitaem a naimas ti turogna. Uray a. Saklutemto inton madamdama. Amangan no agsangit no maisturbo ti pannaturogna. Addaakon, baket. Ne, addakayo met gayam, Nanang, Tatang. Ay. Kayatmi a makita ti apokomi, isu nga immaykami. Ni Doris ngay? Madama nga agdigdigos. Ala, agyamanak ta immaykayo. Ditoykayon a mangaldaw. Aglutoak iti sidaentayo. Ditan, papagayam, ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Respeto ken Panagtalek. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Charlotte Lete Celo ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jonar Ributaso. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.